Ketika masuk ke restoran ini, suasana khas pedesaan langsung menyambut kita. Terdapat saung tempat makan, danau buatan yang berisi ikan, pepohonan, jembatan kecil, serta terdapat satu buah kapal yang difungsikan sebagai restoran. Saudara, jika kalian ingin menikmati makanan bersama dengan pemandangan yang indah seperti halnya berada di pedesaan, nah cocok nih berkunjung ke rumah makan La Toratima, yaitu yang berada di Kabupaten Sigi. Nah, di tempat ini terdapat kolam ikan, kemudian ada miniatur kapal yang disulap menjadi sebuah restoran yang bisa nantinya kita gunakan untuk makan. Nah, makanan di sini pun masih segar karena ditangkap langsung, kemudian nantinya akan disajikan langsung untuk para pelanggan. Seperti apa sih makanan yang ada di tempat ini? Yuk kita nikmati bersama. Restoran La Toritama ini terletak di Kalukubula, Kabupaten Sigi. La Toritama diambil dari nama kopi khas Kabupaten Sigi yang terdapat di desa Pipikoro. Namun, pada saat berkunjung ke tempat ini, stok kopi lagi kosong, jadi kita hanya menikmati ikan yang menjadi menu andalan di restoran ini. Yang menarik di tempat ini, ikannya ditangkap langsung kemudian disajikan ke pengunjung yang ada. Nah saudara, ini nih ikan yang tadinya kita tangkap menggunakan jala. Ikan ini merupakan ikan pati. Nah, ikan yang besar ini nantinya akan kita olah di dapur dan yang kecil-kecil akan kita kembalikan ke kolam ikan ini. Jadi konsepnya kita adalah bagaimana orang yang lagi capek di kantor, setelah pulang kantor, mereka ingin melepaskan lelah, dia datang ke sini dulu. Setelah dia jalan, menikmati keindahan di tempat ini, baru dia makan. Seperti itu konsepnya. Idenya sebenarnya boleh dikata ini spontanitas. Tidak ada konsep dari mana, tidak ada melihat kemana-mana, tidak ada. Ini spontanitas sebagai seorang sarjana ekonomi. Ya, ingin mengembangkan satu usaha di bidang kuliner karena memang Kabupaten Sigi ini unggulan kita itu ikan air tawar, terutama ikan nila. Kalau di sini selain cita rasa yang begitu enak dari dari rasa ikan, rasa dabu-dabunya, rasa cakangkungnya yang enak. Selain itu view-nya di sini. View di sini lebih lebih alami, lebih indah. Kita tidak berasa ada di satu tempat kayak rumah makan apa begitu, tapi kita kayak ada berasa di kebun sendiri, di tempat sendiri begitu. Tidak berasa seperti di rumah makan pada umumnya. Menu yang ditawarkan di restoran ini merupakan makanan rumahan seperti ikan bakar, sayur sop, serta sambal dabu-dabu. Bahan makanannya pun masih segar-segar karena ikannya ditangkap langsung dari kolam, di mana di sini terdapat 3 jenis ikan, yaitu ikan patin, ikan mas, dan ikan mujair. Sayurannya pun diambil langsung dari kebun yang terdapat di kawasan restoran ini. Nah, rasa makanan di sini tuh masih segar-segar karena tadi bisa dilihat sendiri ikannya itu kita langsung tangkap, jadi tidak ada rasa amis sedikit pun. Dan juga untuk bumbunya sangat pas untuk lidah saya ya. Nah, jadi buat kalian yang ingin menikmati kuliner sambil menikmati pemandangan indah, jangan ragu-ragu untuk datang ke La Toratima yang berada di Kalukubula, Kabupaten Sigi. Nirmala Safitri, Rolis Mulis, Kompas TV Palu, Sulawesi Tengah.